Mis hermanos, gracia y paz de Dios, Dios les bendiga. Oh Santo Espíritu, ante ti me encuentro. Mira mi necesidad. Bienvenidos a este video en donde les voy a mostrar acerca un poco de esta actividad que se hace en el Congreso Juvenil. En este Congreso Juvenil se realiza una actividad que yo creo que todos los jóvenes ya estaban esperando. Esta actividad consiste en dinámicas, es una actividad de integración donde los jóvenes puedan salir del templo, sí, pero para convivir sanamente. Esta actividad se llama fogatas. Hay diferentes fogatas que en un momento les voy a estar mostrando y en mis espaldas está la fogata de la región Filadelfia. Hagan de cuenta que el movimiento se divide por regiones y cada región tiene su nombre, nombres bíblicos, pero estas regiones son conformadas por diferentes estados de la República Mexicana. Y entonces a mis espaldas está la fogata de la región Filadelfia, que pertenece al Estado de México, Guadalajara y así. Los hermanos de la región Filadelfia son los que están liderando la fogata, pero en sí estas fogatas están abiertas para todos los jóvenes que quieran venir, reunirse. Y miren, qué bonito se escucha la convivencia que está sucediendo en este momento, donde sanamente los jóvenes sonríen, cantan. En este momento están haciendo una dinámica, me parece que de cantos. Miren, quiero que veamos un poquito. Son ya casi la 1 de la mañana, y entonces los jóvenes están desvelando de esta manera, de una manera sana y de una manera divertida, y sobre todo que le demos la gloria a Dios aún en todo lo que hagamos. Vamos a mirar. ¿De qué trata la dinámica, hermano? Van a hacer ahorita, van a dar a un personaje, por ejemplo, si dividió ahorita el grupo, y van a hacer un personaje. Ellos van a mandar a uno de sus integrantes para que el hermano que le dé el personaje lo describa con mímica nada más, y su equipo lo adivine, y misma. Si su equipo no lo adivina, tenemos probabilidad de robarles el punto al otro equipo. Está muy buena esa dinámica, ¿no? Amén, sí. Ya está listo para participar, hermano. Pues vamos a ver lo que se pueda. Mejor apoyamos aquí diciendo quién es. Hermano. ¿Usted dónde es, hermano? De Guadalajara. Guadalajara. Amén. Con ayuda de Dios. Sí, gusta mandar saludos. Un saludo para todos los hermanos. Amén. Estamos aquí gozando. Un gusto. Mi hermano se llama Uriel. Mi hermano Uriel está aquí en la dinámica. Dios le pague, hermano. Pues bien, nuestro hermano Uri nos acaba de contar cómo está el asunto. La dinámica se escucha muy buena, la verdad. Una dinámica de interpretar un personaje bíblico con mímica. Entonces, a ver, vamos a ver un poquito qué tal. Miren, ahí la hermana ya va a empezar a hacer la mímica para que adivinen qué personaje es. Fue facilísimo. ¿Qué personaje era, hermana? ¿No se escuchó? Jonás. Era Jonás el personaje. Facilísimo. Bueno, vamos a ir a otra fogata, ¿les parece? Bien, vamos a pasar a la siguiente fogata, hermanos. Y miren, aquí nuestros hermanos también se han preparado con algo, gracias a Dios. ¿Qué región pertenece esta fogata, hermano? Cantores del Rey. Cantores del Rey. Y mis hermanos ya vienen bien preparados. Mire, si pudieran aquí. Y ahorita vamos a dar carnitas después de las 3 de la mañana. Después de las 3 de la mañana, carnitas. Amén, amén. Miren qué bendición, hermanos, para compartir con los jóvenes. Amén. Dios les pague, hermanos. Dios le pague. Amén. Dios le pague, hermano. Miren, vamos a ver qué está sucediendo aquí en esta fogata, ¿va? ¿Qué dinámica se está haciendo, hermano? Preguntas en este momento. Preguntas bíblicas. Muy bien. Les digo que aquí las dinámicas de los jóvenes, pues sí son divertidas para integrarse, pero todo es bíblico, hermanos. Por ahí están interpretando personajes y aquí están haciendo preguntas. De cierta manera también las preguntas hacen que los jóvenes se sientan más motivados a aprender más de la palabra de Dios y que la siguiente fogata ya se sepan las respuestas. Amén, hermano. La paz de Dios sea con ustedes. Pues aquí estamos llevando a cabo esta fogata para la gloria de Dios, donde los jóvenes participan. Son los que están liderando la actividad. Sí, hermano, sí. Estamos aquí. Miren, nuestros hermanos son los que están liderando esta actividad. Amén, mi hermano. Amén, aquí estamos sirviéndolo a Dios a través de los jóvenes. Y bueno, esperamos que todo esto sea para la gloria de Dios. Amén. Escuchen, esto está fácil. Dios le pague, hermano. Esto es de palitos. Pónganse bien al tiro los pastores jueces. ¿A cuál tribu
Ahí va la pregunta. ¿A cuál tribu? A ver, aquí la hermana, a ver, vamos a ver cuál le responde. Correcto. Correcto, la hermana. Pasen el iPhone. No es iPhone, pero es Gucci. Ah, miren, hasta un regalito le van a dar a mi hermana. Permisito, hermanos. ¿Qué les está pareciendo la dinámica, mi hermano joven? ¿Manda? ¿Qué te está pareciendo la dinámica, mi hermano joven? Divertido, hermano. ¿Divertido? Sí. ¿De dónde eres? ¿Cómo te llamas? Iglesia del Buen Pastor. ¿Pero de qué estado? El Olivar. El Olivar. Sí. Ah, mi hermano es del Olivar, es de allá de Chalco, Estado de México, ¿verdad? Sí. ¿Qué tal te está pareciendo la dinámica? Bien, hermano. Gracias a Dios. Bien. Miren, los jóvenes están divirtiéndose, hermano. Divirtiéndose. Gracias. Dios te pague, hermano. Pues bien, ahí tenemos la actividad que se está realizando en la fogata de la región Cantores del Rey. La verdad, todos los jóvenes están muy entusiasmados, gozosos, aprendiendo de la palabra de Dios, porque ya con 2 o 3 preguntitas que escuchamos, aprendemos más de la palabra de Dios. Pasemos a la siguiente fogata, hermanos, antes de que se termine esta actividad. Estamos pasando a la siguiente fogata, pero también mis hermanos jóvenes están jugando en diferentes dinámicas, corriendo, atrapándose, corriendo de un lugar a otro, que también todo esto es divertido y sano. Y ya está el café y el pan. Vamos a acercarnos por un cafecito, ¿no crees, mi hermano? Paz de Dios, hermanos jóvenes. ¿Qué región es esta fogata? Nomás me pegué. ¿Qué tal les está pareciendo, hermanos? Pues está bien, está bonito, hermano. Está bien. Amén. Ahorita van a empezar a cantar. ¿Qué es lo que están haciendo? Si nos pudieras contar, hermano. Yo nada más vine por café, la verdad. Pues sí, la verdad. Pero están jugando y así, ¿no? Estaban en testimonios y ya ahorita empezaron a repartir. Oh, estaban contando testimonios los jóvenes, aquí sus experiencias, testimonios de poder. Obviamente lo que Dios hace en sus vidas, lo comparten entre ellos en medio de una fogatita calientita. Hace mucho frío, ¿no, hermano? ¿O Sí, no hace sientes frío? demasiado frío. Aquí con la fogata ya no se siente tanto. Con la fogatita ya uno se calienta Sí, ya. ya. Y luego un cafecito. No, qué Un mejor. cafecito, sí. Ya empezaron a cantar. Nos vamos a mover porque si no, vamos a interrumpir. Dios te pague, hermano. Amén. Vamos a pasar a la última fogata de la noche. Bueno, les quiero mostrar la siguiente fogata. Así que acompáñenme, vamos a meternos, vamos a ver de qué región es esta fogata. Esta fogata se ve grande, hermanos. Creo que es la que tiene más número de hermanos, ¿verdad? Es la más... Ah, miren, están dando tortas aquí mis hermanos. Vamos a meternos, vengan, adelante, vamos a meternos. Esta fogata es de la región Divino Redentor. Mientras por ahí están repartiendo tortitas para que mis hermanos puedan... Ah, hermano, Dios te pague, hermano. Sería malo no recibírtela. Correcto. Dios te pague, hermano. Dios te pague. Miren, ya hasta nos dieron una tortita por venir. Dios les pague. Están cantando los hermanos. Bien, pues aquí mis hermanos están entonando unas alabanzas. Esta es la... Ah, sí se siente bien calientito aquí, con el frío. Se siente bien calientito aquí. Ah, están cantando. En mi corazón, al cielo voy. Esta es mi canción. Y tú quieto estoy en mi corazón. Al cielo voy, esta es mi canción. Oh Santo Espíritu, ante ti me encuentro. Mira mi necesidad. Venimos aquí a entrevistar a uno de mis hermanos. Hermano, estamos aquí reportando cómo se ven las fogatas. No, es una actividad muy buena, una actividad que pues hace más la convivencia, ¿no? Ya no nos distinguimos ni por zonas ni por sectores, sino nos vemos como que somos un cuerpo en Cristo y los jóvenes pues se conocen más también las actividades,
entre risas, entre profesiones, comunicación. Creo que ese tipo de actividades ayudan mucho a la juventud. Amén. A pesar de que están divididos por regiones, todos son uno en Cristo Jesús. ¿Qué le pague, hermano? Debo de reconocer que nací. Vamos a escuchar la opinión de un joven aquí de la iglesia El Buen Pastor. Tu opinión, hermano, acerca de las fogatas. ¿Qué le ponemos, qué le quitamos a las fogatas? Pues se me hace creo que ya llegó a ser algo muy bonito y pues no hay nada que quitarle más que siga así, ¿no? Y ya. ¿Y tu experiencia esta noche? Mi experiencia esta noche es muy, muy divertida, aprendo algo y a veces no se aprende, en unas fogatas no se aprende mucho, pero sí es bueno recordar. ¿La actividad que tuvieron te gustó? Ah, sí, me encantó. ¿Interpretaste un personaje, no? Sí, interpreté a Noé. A Noé. A Noé. Amén, mi hermano. Amén. ¿Tu nombre, hermano? David Ortiz. David. Redes sociales y todo que quieras agregar. Mi nombre es David Ortiz, soy abogado y ahí andamos a las cosas. Amén, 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 amén. Dios les bendiga. Y bueno, mis hermanos, hasta aquí despedimos este video, esperando que les haya gustado. Como les quise mostrar un poquito de lo que se hizo en esta actividad juvenil llamada fogatas. Pues nos despedimos, hermanos, aquí bien calientitos. La verdad, la temperatura ya bajó demasiado aquí en Toluca, Estado de México. Pero al lado de esta fogata, me estoy calentando muy, muy, muy rico, hermanos, Y luego con una tortita que nos dieron nuestros hermanos. Dios les pague. Dios les bendiga, hermanos. Nos vemos en un próximo video. Gracias y paz de Dios. Llena hoy mi corazón.